Moin, leve Lüüd. Ik bün wedder hier un vandaag speel ik wedder LS15. Nich daran, ik glööv, ik heff vörhen eenmal bi de Opteknung, hier is ok ja noch en Stück, wat ik harr meihen kunn. Aver nee, ik heff ok al genoog. So, ja, ik bün ja immer noch hier an Swadern. Stopp, halt. Hier is ja, hier bün ik ja al bi de BGA, genau. Denn kann ik ja hier ja foort anfangen. Hier heff ik ja de ganzen Pöörde platt maakt. Mutt ik mal, gah mal buten an sik jetzt, dat ik hier en Anfang drin krieg. Even utenannerfohren. Wo fang ik denn dor an? Wo fangt man denn dor an? Disse Grasflächen, dor is ja nix rechteckig, ne? Aver dat is egal. Ik, rünner, anmaken. Sicht en beten ännern. Dormit wi wat sehn, wat wi maakt. Ja, jetzt will ik noch mal even, Moment. Dat is noch nich riep. Na ja, wi hebbt ja Arbeit genoog. Aver ik wull ja egentlich woll döschen, während ik hier glieks dat Wark bienanner maak. Aver dat kann nich mehr lange düren, bit de Raps riep is, dor köönt wi nämlich ok noch wat verdenen. Geiht höger so. Dor ünnen is ja de BGA. Dor heff ik mi ok al en Rampe henbaut. De wies ik jo mal in de, oh ja, ach, dor kann ik ja mal, dor köönt wi ja mal, ik will mal 'ne Mod-Vörstellung föhren, op Platt. Heff ik, ah, denn heff ik weer al för 'n Schiet in'n Kopp. Will mi mit en Video bi Gala bewerben. Letzt Mod-Vörstellung op Platt. Na, aver de Mod-Vörstellung maak ik. Warrt aver nich lang, aver de maak ik. Oh ja, de nächste Deel warrt 'ne Mod-Vörstellung. Zwar nich lang, denn poor Minuten bloots, is ja nich veel. Aver laat jo mal överraschen, ik versöök dat mal. Nee, de nächste Deel nich. Na, disse Staffel. Ik mutt mi dor en beten drop vörbereiten, well de maakt hett un de, de maakt hett, de hett mi nämlich, de hett mi ok holpen, de weer ganz nett. Wiel ik to dösig weer, dat Ding in mien Shop to finnen, hett de mi seggt, wo ik söken mutt. Dat weer mi so pienlich. Dat weer so dösig. Ja. Aver ik heff em ja funnen. Mehr wullen wi gor nich. Maak ik von de anner Siet, genau. Nimmt de ok op, wenn man rückwärts fohrt? Nee. Dat is mi ok manchmal opfallen. Bi fröher do nee to'n Bispeel ok ja dösken, wenn man rückwärts fohrt, glööv ik, oder wat. Ik weet nich, wat weer dat noch? Dat funktioneert jetzt nich mehr. Man kann ok nich mehr so 'ne Kombi maken, vörn 'ne Seimaschine dran un achtern en Grubber oder so. Dat geiht ok nich mehr. Seimaschine mutt immer achtern ween. Bet op de Zusatztank von de Spritzen. De gehöört natürlich vörne. En beten wat hett se ok ja daan. Masse hett se ok nich daan bi LS 15, aver harr slepen kunnt. Ik harr ja ok woll dacht, dat de Standardmap, dat dat villicht en beten anners word. De hebbt ja jetzt weer nur so 'ne eenfache Map. Dor harr ik ja seggt, dat de villicht to'n irgend Modder seggt harrn, de 'ne besünners gode Map maakt hett. Harr un hett un dor. Un denn segg ik: Hier, Junge, wi doot di poor Euro. Wi willt diene Map. To'n Bispeel miene Lieblingsmap dor, wenn ji meent, wat ik weet. Un, ja. Aver beter as Hagenstedt is dat op jeden Fall. Also, dat harr leper kunnt. Hagenstedt funn ik ja furchtbor. Dor weer ja allens so rechteckig. Ik glööv, dat weer domals weer ja disse Two Rivers. Dat weer ja de, oh nee, de laat wi so liggen. Dat weer, glööv ik, ja de eerste richtige gode Map, de 't gaff. De heff ik domals ja mit Michi speelt. In Multiplayer, glööv ik. Un wat heff ik dor denn speelt? Dat weet ik jetzt gor nich mehr. Dor harr ik disse Großes weites Land harr ik dor, genau. Dat weer 'ne Map mit riesigen Feldern. Dat weet ik noch, de weer ok nich slecht. Dat weren Flächen. Wenn du de Helper jeden Namiddag lopen leetst, weer de dor dree Daag bi. Dat de een so, na, dat de een so'n Ding fertig kreeg, een so'n Slag. Dat weet ik noch, dat Ding weer riesig. Ja, un denn, glööv ik, heff ik de Celle-Map funnen. Dor bün ik denn över 200 Stunnen op ween. Un denn irgendwann, genau, heff ik denn versöcht, de Landwirt to spelen. De was övrigens, aver de hett mi do nich so gefallen. Dor wull ik al immer Let's Play maken, aver dor was ik immer to feige, dor heff ik mi dat nich traut. Un irgendwann hett de Heini mi denn fraagt, ik weet nich, of ik Let's Play op Platt maken wull, wiel he egentlich seggt hett, de Platt proot. Dor heff ik ja seggt, un dor bün ik ja doch irgendwie op 'n Geschmack kamen. Un dor heff ik mi denn ja doch mal traut, dat to doon. Na. Kumm. Kumm, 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 kumm. Ja, ik weet nich, of de sik so dor hoochquälen mutt, bi disse Stiegung. Ik weet ja nich. Ik weet ja nich, ik weet ja nich. Stopp. Of dat so ween mutt. De dor kackt de af op 7 km/h. Also, nee, nee. Dat is en beten överdreven, glööv ik. Oh, Scheiße. Ah! Heff ik dat weer op de Stenen liggen hier? Ah. Dat guckt nich. So. Ach, noch en beten. Ik will ja nich all de, so, de annern Riegen kört maken. Aver is ja doch weer. Nu. So, den enen Tippel dor, de laat ik liggen. De kannst du mit Ladewagen opnehmen, wenn ik de överhaupt opnehmen kann. Ja, man hett ja nich licht, ne? Aver licht hett een. Na. Liek utfohren mutt man könen. So, jaag wi jetzt eenmal över den Acker. Is ja egentlich, sall man, wenn man realistisch spöölt, denn deit man, maakt man ja irgendwie en Vörgewende, ne? En Vörgedreih. Heet dat op Platt? Vörgewende, Vörgedreih? Genau. En Vörgedreih. Aver bi so wat vermiss ik ja Courseplay, ne? Aver ik glööv, dat is ok in Arbeit, wenn dat nich sogor al fertig is. Dor mutt ik noch mal bi Dings nakieken. Dor kummt ja jetzt jeden Dag wat Nees, ne? Also man kann ja kieken, dor is ja jeden Dag ok en poor gode Maps sünd dor jetzt. Aver dor köönt wi in'n nächsten Deel över snacken. Un wenn ji jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wi seht us. Winke.